A my już zaczynamy kolejną transmisję rysunkową, w której będziemy pokazywać kolejne kroki opracowywania rysunku martwej natury, gdzie można nauczyć się odczytywania poprawnych proporcji przedmiotów między sobą, skali, faktur i oddania tego wszystkiego metodą ołówkową. Rysujemy na formatach wielkoformatowych typu 50x70, 100x70 po to, żeby móc złapać większy kadr w możliwie większej szczegółowości. Coraz więcej osób zastanawia się, jak tutaj rozwijać się po godzinach. Jest to na pewno metodą uspokajającą i rozwijającą, którą podjąć się może każdy, zarówno stacjonarnie, jak i zdalnie. Wystarczy tylko chcieć.